emgodini atatazele Mandela ayibambela ngithela mntanami uyibambe uyithi uchithela ngithela mntanami uchithiti asangaphakathi emadoda umpuculo edithi indoda aveza ondelefesile bakhala abantwana bakudabulila ubukude ukadela ungengcina ufeza kwintozi umsuthu umsangasho nqanda upapha umalandela intombi ithi ndizele iyo ndoda abayithatha abalahlela esokusini yavele yaphuma imhlophe itekwa hey yama nospecial madoda kulo nyaka lwaseyifoyini yeva mangutyana awuza special samangutyana awuze mfowethu kuzoyibiza kanje yebo awumseshe ukhona apho ukhona amasaladi ukhona njalo ukhona 10 million enganengqibe bagoba hayi batata sibese samangutyana mabiza sabele ngithethe mizimda zempiyo nje sinevukwala makhala kutesa ungene ngephutha enyameni kinga manje sabokuthetha ethi ngihamba nomkhulu wami manje umkhulu wedika ayi batata ayi ngisa la madoda ayinakhumbula namagama madoda asemadala esafunda ingoma ibizo tata ndibizo mama ibizo tata ndibizo mama ndiyazelahle khaya kanti mna ndenzeni kubani udala wena uzenza umnganayo alikhaya udala wena uzenza umnganayo alikhaya udala wena uzenza umngani welikhaya udala wena uzenza umngani welikhaya uwena ugqiba lo mzi uthi nguwe na uthi nguwena ugqiba lo mzi uthi nguwe na sebajikelene bebona kumnandi sebajikelene bebona kumnandi sebajikelene bebona kumnandi yekumnandi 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 hey madoda asiyaboba sibethe nje sikhumbula wona amakhawa wena mntwana wethu oh madoda sibethe nje siphaya emazweni aphezulu ngoku sibethe nje sile Northwest eRustenburg apho sikhona eRussia kwistudio uma ungasazi siyabulela tata uNkuzo oselana loshuni siyabonga tata omdala siyabonga madala mele sikubonge saphila